Asik ya, come on. Goyang saya, yang coki ya, yang coki terlambat, yang coki. Yang coki mana? Terlambat, mana lagi guys? Iya, dua tiga. Kita ada mau balik lagi. Yang coki, coba yang coki terlambat, yang coki. Yang celai, Gus Molfi mainkan, Babun Syah. Come on, yo. Dah urang tajam barulah pulau. Dah urang tajam barulah pulau. Dan etong melangse nan masa nan busuk dah usah dibau. Di etong melangse nan masa nan busuk hingga diambon. Iko tukuk, iko tambah, bahagianya, hey, yo berai sajo lagi. Iko tukuk, iko tambah, bahagianya, hey, yo berai sajo. Sambungan nomor kembali batang nang sana maisi sarongan balai jalan anak mama joka manakah diulah marato warisan batu hampir nyumai tangan sampai kapan adilan 69 tahanan nyo sayang 69 itu akonyo 69 hadiah tando 69 yo perai sajo ini yang mulia karo babaro simpang ampe kata gunung 23 angko ditando 23 tapi oke tari ya.